te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ua saoialo le tautega e ala i le taligasua sa alo atu ai le paia o le Palemene ma le tatou Maota. Faafetai i le Atua i Lana foai ua maua ai se faasiligamalosi mo le faaauauina o le tatou galuega. E faataatiaese Taualumaga o le malologa o le taeao ua maea saunoa le sui usufono mo Sagaga 1. O le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Ia, Fetalai. o lea ua maua atu o lea ua sauni mai le sa o le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe, ia o le sui usufono foi mai Satupaitea. Lau Afioga i le Ia Fofoga saunoa ia Fetalai. lau Afioga, manuia le saunoaga. O le viiga i le Atua i mea aupito aluga, ma le manuia i le lalolagi. Ia, se i ou vaelupeina lava le saunoaga a le Afioga i le Minisita o le Sui Minisita Lagolago. Se i tulai mai lava lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai i le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E tulai lava ma le agaga faaaloalo, a sa musu lava e faalavelave i le folasaga tuumumusu a le sui usufono mo Sagaga 1, ona o le ala o le tulai, o le mataupu lava lea e manatu ua 3 i le 4 sui usufono foi o le Palemene ua sausaunoa i ai ma fesiligia po o fea mea o i ai folafolaga a le faigamalo, pe aisea mea ua le atagia ai i totonu o le tatou Tala Faatatau o le Tupe o lo o talanoaina. Ae avatu pea se faamalamalamaga, manatu e i ai lava le taimi o le Malo e tali ai, ae o le agaga ne i te i foi ua toe laga mai. Aua ne i galo i le tatou Maota, faatoa 37 nei o aso talu ona tulai mai le faigamalo. Sa omai foi i totonu ma lana anavatau e 5 tausaga e faatino ai le anavatau. Atonu o lea foi ua outou silasila i le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe Muamua, ia ua na o nai vaega o lo o tuuina atu ai, ae manatu e i ai mafuaaga e le mafai ona tuu uma i ai i se tausaga Tala Faatatau Autu o le Tupe i se tausaga se tasi, ona o le tapenaga o taiala ma faiga faavae. E pei o le auga lea o le tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia o lea ua fofoga manino le Maota. E lelei foi lea o se faamanatu foi i nisi foi sui usufono e faamoemoe e afea le vaega ia ma le vailiu o lea ua saunoa manino ai le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia o lea ua aumai le tali manino, tatou faatali i le taimi e fola mai ai le tali manino a le Malo ia e tusa foi o folasaga ua maea ona saunoa i ai sui usufono mamalu o le Maota. Faafetai. Ae tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe e faaauau le saunoaga. Manatu o lea ua maea paleauau le taliga o le sua ma le tautega paia o le Maota. E talitonu foi ua maua se faasiligamalosi aua le faaauauina o le tatou galuega. Ae o le viiga i le Atua i mea aupito aluga ma le manuia i le lalolagi, o le finagalo alofa i tagata. O le upu e faamamafaina, alofa i tagata. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei itumalo e faaleo ai foi se sao aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 ua felafolafoai nei le Maota. Lou itumalo pele Satupaitea, se taimi ona ou afe atu lea aua lau tapuaiga. Ae manatu, tapuai maia ma le manuia, se i fai lou faatauvaa le molimoli i la outou tofa. O le lauga muamua a le tatou itumalo aua lenei Paeaiga lona XVII, a o le lauga muamua a lo outou sui usufono i le Maota Fono ma le Palemene o Samoa. O le viiga lava ma le faafetai i le Atua e le faaitiitia pei ona avea ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fai mo tatou sui, o lea ua e faata'i le mua o le taeao ma momoli lapalapa o malo aua le tatou taulaga faafetai i le Atua, aua Lona agalelei ma Lona alofa, o Lona mana ma Lona malosi ua mafai ai ona taeao fesilafai le taeao i le lagi e mama, le soifua laulelei o sui usufono mamalu o le Palemene aemaise o lenei Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua paia le taeao paia, ua mamalu le aso mamalu, aua e paia le Atua na faia le taeao ma le aso lenei. Ua paia ma mamalu ai le Maota ma le Fonousu a Samoa, aua e maota tauave le Maota Fono i Tiafau, o le Maota o tupu ma tamalii, o le laoa o faleupolu o tofiga. O le Maota foi o le tagamamanu ma le filigaafa a Samoa. O le Maota ua tulutuluitao ua soo ona taiao, a o le Maota foi e lau i le tofa manino ma le faautautaga loloto, ae poupou le faakerisiano aua le Atua ua faavae i ai Samoa. Manatu lenei itumalo, o le siapo ua maea ona mamagu faasolo, o le fala ua maea lalaga ma fola i luma, o le galuega maeaea sa fitaituga i ai o tatou tuaa ma matua ua fai i lagi le tuligasia ma ua lagomau mai i tiasa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matau atu i faamaumauga sa auai le uluai faipule o lenei itumalo, le Tofa i le Vaimalae ia Honorable Asiata Lagolago i le uluai Palemene ma le uluai Kapeneta a Samoa i le 1961, ma sa avea foi o ia ma Minisita o Faatoaga. E mimita ai lenei itumalo aua sa i ai lo latou faipule i le amataga o le Palemene ma le Kapeneta, a o sauni atu lo tatou Malo Tutoatasi mo Samoa i le 1962. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau ia ina ou taia pulaa o Kailolo ma ou faia tula o ia sa, ma ou faatulou le paia maualuga o le Maota Fono nei. Faatulou atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, avatu le faamanuiaga a lenei itumalo. Ia manuia lo oulua tulai mai aua le faafoefoeina o le Maota o Samoa. Faatulou atu i lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laaulialemalietoa, o lo o e maimoa tapuai mai i atunuu mamao ona o sailiga matagi aua lou soifua maloloina. Tatalo a lenei itumalo, ia to manu, maua le faamalologa ma toe faafoisia lou malosi i le tino, le mafaufau ae faasilisili ai le agaga. Faatulou atu i le lua sa seelua, lua Afioga i Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta ma Sui Minisita. Faatulou atu i lena itu o le malu, le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Toelutaia o le Maota, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faapea lau Afioga i le Sui Taitai, lau Afioga i le Sao na Faapito, ae a le mamalu sui usufono o le Palemene. Faatulou atu foi lau Afioga i le Failautusi ma le mamalu o le tatou Ofisa o le Fono. Faamalo fai o le faiva, malo le galulue i le tautuaina o le Maota. Faatulou atu foi tupu ma ee i afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Matagaluega Tumaoti, malo le galulue. O outou faiva lava e manuia ma malosi ai le Malo ma le atunuu i o outou faiva alofiaao. Faatulou atu foi i paia o Samoa ua mafai ona tatou faatasi i lenei taeao. Faatulou atu le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le tatou Malo, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo. Faatulou atu i lo outou sa seetolu, le afioga i Sui o Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Faatulou atu i le Ofisa o Faamasinoga, le afio o le Faamasino Sili ma le mamalu o alii ma tamaitai Faamasino. Afioga i le Peresetene faapea le mamalu o Faamasino o Fanua ma Suafa. Faatulou atu foi i le tapuaiga a Samoa, paia aua Tama ma Aiga, o Aiga ma Tama, Puleono ma le Falefa o Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le vaea le falaooto aua le faigamalo a tatou uso i Sasae. Faatulou i le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Kovana Lutena, lau Afioga i le Peresetene ma le Senatoa o le Maota, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma Maota e Lua ma le mamalu o le Faigamalo. Paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu Saelua, afio Maopu, afio le Laau Amotasi ma Faatui, le mamalu tootoo o le Faleula Tauaitu ma le Faleula Tautagata ma upu i le Manuatele. O paia na tapuaiga a Samoa mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o Nafanua, na tauilo ai manu o Malo, fai mai na emo ai le uila laulelei i mataniu feagai ma le ata, Malaeola ma Gafoaga, Faleu ma Utuagiagi. Ua ao ai Samoa i le talalelei a le Atua, ua mafua ai le taeao lenei. Faatulou atu ai i le saofaiga o Ekalesia Kerisiano e fia i totonu o si o tatou atunuu. O Aiga Sa Levi o lo o latou faanonomanu i le Atua i la outou galuega faaositaulaga aua se manuia o Samoa ma ona tagatanuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea lenei itumalo e faaali se manatu i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. Muamua ona ou momoli atu le faafetai a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, lau Afioga Mulipola Anarosa faapea le Tamaitai Ofisa Sili Saoleititi ma le Matagaluega o Tupe, e tusa ai ma le galuega fita sa feagai ai i le tuufaatasia ma le faasoasoaina o le tamaoaiga o le atunuu i lona tulaga e pei ona i ai nei. Mea moni e le faigofie le galuega. Faafetai atu foi i le Taitaifono o le Komiti o Tupe i la outou galuega fita i lena lua vaiaso, sa tatou le momoe i le ao ma le po aua le faatalatalanoaina o lenei Tala o le Tupe. Faafetai foi i Matagaluega e fia sa autovaa mai aua lo outou sao i le tau faamaninoina o le tatou Tala o le Tupe. Ua faamalo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tulaga o lenei itumalo o le Minisita Lagolago o Tupe, o le sui foi o le Komiti o Tupe, ou te faasilasila atu ai ua lagolagoina ma taliaina malosi e lenei itumalo le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026 i lona aotelega e $1.27 piliona. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ne i fesili pe aisea, nai mafuaaga laiti nei. Muamua, ua matauina e lenei itumalo le siitia o le tamaoaiga GDP mai le 4.2% tausaga talu ai i le 4.5% ua i ai nei. O lo o faaalia ai le malosi uunaia o faiga faapisinisi, siitia o turisi aemaise galuega tetele o lo o faatupe e le tatou Malo. Galuega e pei ona i ai le maketi i Savalalo, Atele Pack House, faatanoa i Alaoa faapea ma le poloketi miliona ua faatupu ai galuega ma fesoasoani i le tamaoaiga. Lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua siitia tupe maua i totonu o le atunuu. Ua siitia tupe fuafuaina i le $941.7 miliona mai le $898 na i ai. E tau mai ai i i, ua galulue malolosi o tatou tagata. Ua faateleina le faatauina e tagata oloa, spending, ma ua lelei le totogiina ma le aoina mai o lafoga, lelei le system tax collection. Faafetai atu ai i le Ofisa o Tupe Maua revenue. Tolu, ua siitia tupe mo tatou itumalo. E ala lea i le siitia o le poloketi o le miliona, $1.8 miliona, ua faatupulaia ai le avanoa e pule ai e le itumalo le itumalo a latou fuafuaga ma poloketi e fia faia aua manuia o latou itumalo. Ma ua atinae lava e le itumalo le manuia mo latou tagata ma manino ai o le poloketi a le Malo e mo tagata lautele. Pau le mea pei foi ona saunoa i ai nisi o sui usufono, ia mataitu, ia mulimulitaia taiala ma manulauti o lo o faataoto mai i taiala mo le atinaeina o Samoa PDS. Lona fa, ua faaitiitia aitalafu a Samoa. O se vaega lelei tele ua faaitiitia ai le 18.8% o le GDP mai le 41% sa i ai. Lona uiga, ua le toe faalagolago Samoa i ni nonogatupe tetele, ua totogi aitalafu i taimi tatau. Lona uiga ua tele galuega tetele ua faatupeina fesoasoani mai fafo (grants) ae le o nonogatupe. Lona uiga ua fausia e le Malo se lumanai e aunoa ma le faalagolago tele po o le faamamafa i aitalafu. 5. Ua faaopoopo fesoasoani mo tagata matutua ma aiga vaivai, siitia le penisione tagata matutua faapea tupe mo tagata e i ai manaoga faapitoa. Faaalia ai le agalelei ma le alofa o le Malo mo ona tagata aemaise o tagata le taualoa. 6. Ua lelei le pulega ma le faaaogaina o tupe a le Malo. Ua na o le 3.5% o le GDP i le tupe pau (fiscal deficit) pe a fuafua i le paketi atoa e $1.7 miliona. E foliga mai e le o ova laitiiti le tele o le faaalu a le Malo, e na o galuega taua e faaalu ai tupe, pei o auala, falemai ma pa puipui taligalu. O ni teu faafaigaluega e aoga mo le lumanai, ae le o ni tupe e alu fua. E faaalia mai ai le taitai lelei ma le pulega faaeteete o le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mafuaaga ia ua taua i luga ua lagolago ai e lenei itumalo le Tala Faatatau o le Tupe, ma molimoli atu ai nai manaoga laiti ia a lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, e manaomia lava, vaai atu ua siitia le tatou tupe i lenei tausaga. O le taligalu a lenei itumalo ua manaomia le fesoasoani. Pei ona silafia le siitia o le suā sami aemaise le lamatia o lenei itumalo e oso le sugami i Iapani ma Hawaii ae afatia atu ai lenei itumalo. Pei ona silafia o Satupaitea e taoto i le ala i saute o le motu. E faasaga sao lava le mea e tau o le fault line o Mafuie e mafua ai sugami. I le 2009 i le tsunami, sa maliu ai se tina ina ua aafia foi lenei itumalo i le galu. E talosaga ai ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Minisita, o lea ua uma ona ou talanoa i le tamaitai Ofisa Sili o lo o i ai le igoa o Satupaitea i totonu o taligalu mo lenei tausaga. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, e tolu lava auala galue o lenei itumalo e manaomia le toe sosoo atu i uta ona ua tele ina gasolo ma relocate tagata i uta e galueaiina le eleele aemaise o le fefefe pe a oso tsunami. A toe maua lava se faaopoopoga pe tai 2 kilomita, ua lava lena mo lata paeaiga. Tolu o auala i le Kolisi o Uesiliana, ua talosaga mai ua matua leaga le auala e manaomia le toe fai ma faata lelei. Pei ona silafia o le kolisi lea e na o le lua ai kolisi i lea itulagi. O lo o aooga ai alo ma fanau i Palauli 2, Palauli 3 ma Satupaitea. O lo o aooga ai foi alo ma fanau mai Faasaleleaga, ae o lo o nonofo ai foi ma papaaao ai susuga i faifeau faiaoga i totonu o le lotoa o lo o latou faaaogaina lenei auala. Faamolemole, taoto atu i ina i lau faasoa, e na o le 1 kilomita le umi o le auala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faamuli se faamatalaga se i ou liliu ane lava i si ou itumalo na mafua ai ona ou tutulai i totonu o lenei Maota. Talofa, lou itumalo pele Satupaitea, e pele lava oe i le agaga ma le loto. Aisea? Aua so o se tagata lava na fanau ma ola i totonu o le itumalo, e mamafa le toto, e mafanafana le toto, e mafanafana le mafutaga, aua sa tatou ola ma militino faatasi i aso uma, lo outou silasila mai ma vaavaai atu. Faatalofa atu i lou nuu o Pitonuu, aua le susu o le Aiga Samoeleoi i lo oulua toalua Tavui ma Gasu, o le aiga fai mai na mua i aiga o Samoa. Afio Tuimaseve, afifio Tapaau, alaalatai Tapaau le Fago, o le mamalu lava lea i le Alataua. Faatalofa atu i lou nuu o Satufia, afio lau Afioga i le Sao Fagaga ma lou aiga, alaalatai le Matua Afia, o le mamalu lava lea i le Alataua. Faatalofa atu i lou nuu i Vaega, aua le afifio o Asiata ma Asiata ma Asiata, afifio le nofo fealoaloai i lo outou aiga Sa Asiata, o le vaa i malae, o oe e fai lou pou i Tumua, aua o oe e falefa i ai Tumua, ae ogo i ai Pule aua Salafai. Lona uiga, o oe o le toaiga o Tumua i Puleogo, ae o le toaiga foi o Puleogo i Tumua nei. Afio lau Afioga Tupai-vaililigi o le Vaaiki, o le toa magumagu aua le vaatau a Nafanua, o oe na e tau le taua, mafua ai ma maua ai le uluai tafaifa o Samoa, le Tuiaana le Tuiatua le Gatoaitele ma le Vaetama Soalii. Afio Savalumua ma le suafa o le Fauatea, afifio Tapaau, alaalatai le mamalu i le nofo a Pule, mamalu lava lea i le Alataua. Faatalofa atu i le susu o le aufaigaluega totofi a le Atua, o Tama Faasau o le Lagi i so o se fatafaitaulaga i totonu o le tatou itumalo. Faatalofa faapitoa atu si ou tama faaleagaga ia Viliamu Vaisi Sagote ma le faletua ia Laupama, faapea lo oulua sa seelua i faifeau puleaoga ia Tuivagu ma Foua ma oulua faletua, faapea le mamalu i laumua e lua, faapea le Matagaluega i Vaega. Faafetai i o outou galuega fai o le tatalo ma faanonomanu i le Atua aua Satupaitea ma ona tagata, ia manuia le itumalo ma maua pea le fetausiai ma le nofo fealofani. E le faagaloina le fautua i faletua ma tausi, saoao ma tamaitai ma augafaapae, o outou lava o le pae ma le auli i taimi faigata. Le malosi o le itumalo aua Toleafoa ma le aumaga, seia oo lava i alo ma a tatou fanau. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Mai le taele o le loto ma le agaga, momoli atu le faafetai tele o maua ma lou toalua, aemaise o ma aiga uma i la outou faaeaea. Ua to la outou puleto i la outou tofa saili ma le filifiliga a lo tatou itumalo, ua avea ai lou nei faatauvaa e fai ma outou sui faipule e auauna ai le tatou itumalo e ala i upufai o Malo ma le Palemene o Samoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. O la outou pule lea. Manatu e vaivai ma valea ma faatauvaa le tou auauna, ae talitonu e manuia faiva i la outou tatalo ma la outou tapuaiga mana ma la outou faamalosi mai. tatou te tausoa faatasi i le tatou galuega. O le upu moni, e mama se avega ma faigofie pe a tatou galulue faatasi. Avea foi lenei itula lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faagalo foi tae o atua, aua le tautua matavela a le Afioga ia Lautafi Serafi, o le sa seei mai le tofi o lenei itumalo i le tele o tausaga. Momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Matua, faafetai mo au galuega lelei sa faatino mo le tatou itumalo i na tausaga e tele sa e tauave ai le tofi. Faamalo tautua, malo ua ae malo faiva. Ua taumamafa ma feinu le itumalo i lou maau. Faamalo faafetai, faamanuia le Atua i lau Afioga. Si ou uso, Tofa le Suafa ia Asiata Tuasivi, sa matou tauva faatasi. Faafetai le taalo faatausala, faafetai le taalo faatamalii. O taua lava o le uso aua sa taua faatasi i lenei Pati. Faamanuia le Atua i le aiga ma fuafuaga uma o le lumanai. Faamanuia le Atua ma ia faafualoa lou soifua. E le galo le paia o si au Komiti i la outou fitaituga aua le faamoemoe sa outou timuia laina ma saukia aua le taumafaiga o lenei faamoemoe, lea ua tau lo outou ai. Faafetai i lo outou faaeaea. E leai se auro, leai se ario tau i ai lo outou galuega. Faamalo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faamauina foi le faafetai i aiga ma uo o lo o aitaumalele mai i atunuu mamao i lo outou agalelei mo le faamoemoe pei ona faatagisia ai foi la outou fesoasoani. I Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika, aemaise foi i latou o e sa malaga faapitoa mai e aumai la outou lagolago i le tatou faiga palota. Le faagaloina nai ou tina matutua i Niu Sila, si ou tina sa atoa le 90 tausaga i le masina na tea nei, aemaise si ou aunty o Lina ua 92 tausaga. Faafetai i le lua tatalo, faafetai i le lua tapuaiga ua manuia ai faiva o lo outou atalii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faapau mai e i se leo o lenei itumalo. Ae o le a se faafofoga a lau Afioga ma le Maota? O le a se upu ua sopoutu ma ua sopola i lau faafofoga ma le taumafai atu? Faamolemole, faamagalo le vaivai o le sui usufono. Ona faapea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua lau tofa paia, maua le faauuga mai le lagi aua e le faigofie le nofoa ma le galuega, o ou mama na. Alofagia e le Atua le Afioga i le Palemia, maua le faamalologa ma ia vave ona toe faafoisia lona malosi aua lona valaauina ma le taitaiga o le tatou atunuu. Maua le tofa i afioga i Minisita, se lagolago a Sui Minisita. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Taitai o lena Itu ma lou Sui Taitai. Maua le tofa fautua aua sui usufono mamalu o lena Itu o le Maota. Faafetai galulue ia outou susuga Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Matagaluega Tumaoti. O outou lava e tua atu i ai le tatou Malo. Muliai se faafetai i lau Afioga i le Failautusi ma le mamalu o le tatou Ofisa, maua pea lo outou atamai ma le malosi aua galuega ma le tautuaina o le Palemene o Samoa. Manuia le tapuaiga a lou itumalo, manuia le tapuaiga a Samoa o faafofoga mai, manuia le Fonousu a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo le saunoa faatamalii Satupaitea, se i vaeane lau Afioga i le Minisita Lagolago o Tupe, ia ua seei mai ai i le tofiga. Ua oooo foi lau tialele malie i lou itumalo o lo o taputapuai mai, ia na se i e tapa atu ia le ta le alofa ma le agalelei foi o le Atua i e na nofoia le nofoa o le itumalo. Faamanuia le Atua i tofiga ua tofia i ai lau Afioga. Ia, o lo o tatala pea le avanoa i se isi sui usufono aua le saunoaga faatatau i le Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tutulai mai le… Ia, se i malie lava lau Afioga i le Sui Minisita se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono mo Faleata 4 lea o lo o tutulai mai. E leai se afaina pe a alaala mai pea i lou nofoaga lau tofa i le Igoamatua. Saunoa ia ua avanoa le Maota. Taumafai atu pea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei itumalo. Ou te faatulou atu i le paia maualuga o le Maota o le Palemene i lenei taeao, aua Lepea ma Vaitagutu ua maota tauave aua Tiafau o le faautugatagi a Samoa i ona upufai o Malo. O le malae e lipoi ai upufai o Samoa, e talatalafulu ai le tofa ma le faautaga oooo aua sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Ia, tulouna ia le paia o le taeao ma le aso. Ou te faatulou atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ua tatou le faatasi nei ma le Afioga i le Palemia, tatou talosia ia le apulu i tofaga ma le faleefo o le Taitai o le Malo, taulu taulu le finagalo o le Atua ni afuafu toe faafoi lona soifua laulelei toe taliu mai e faaauau lona valaauliaina. Ou te ofo alofa atu foi i lau Afioga i le Sui Palemia, ia faapea foi Minisita o le Kapeneta, afifio Minisita Lagolago. Ia, afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea foi le Sui Taitai, sui usufono mamalu uma o le Palemene ua tatou faatasi i lenei taeao. Ou te ofo alofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo ua tatou faatasi i lenei taeao. Ou te faatulou atu foi i le paia o Samoa i lau tapuaiga, aua le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, afifio le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua, afio lau Afioga i le Faamasino Sili e faapea foi le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, alii ma tamaitai o le Faamasinoga, Faalapotopotoga o Faauluuluga o Malo mai Fafo. Ou te faaleoina foi le agaga fia pai atu aua le tapuaiga a Samoa, aua Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ae tainane foi Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui ma le Auvaa o Tootoo, paia i le Manuatele ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua, aua le afio o le Kovana Sili faapea foi le Lutena Kovana. Ia o ou paia na Samoa, o paia ua uma ona tafaitoto, tafaitoa, tafaimalo, o paia foi ua uma ona tafai faafaleupolu. Tulou, tulou, tulouna ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua sila le lagi aua le tatou taulaga molia i lau Afioga i lenei taeao. Ia tau ia ina sisila mai fofoga alofa o le tatou Matai Sili, o le Atua o le manumalo, auina mai Lona Agaga Paia e tautoaluaina sui usufono uma o lenei Maota, ia aua lo tatou alofaiva i le tatou galuega ua filifiliina ai tatou mo lenei Paeaiga Lona XVII. Ia foi atu ia la le viiga, le faaneetaga ma le faamanu i lo tatou Atua manumalo, o Ia lava e auga uma i ai mea uma tatou te mafaufau i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua i lumamea le Tala Faatatau o le Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe faapea foi le Matagaluega o Tupe. Ma i lau matau i ai i le Tala o le Tupe lenei, o le faamaeaina lea o le Tala o le Tupe i le 2025 i le 2026, ma e le o atagia ai tulaga o le faalauiloa ma le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e pei ona faalauiloa ai lana faalauiloa i ana road show. Ia ma ou te talitonu o le Tala o le Tupe lea o lo o lumanai nei i le paketi o le 2026, 2027, ia o i ina lea ou te manatu o le a faasao mai au lau Afioga i le Minisita pe afai o lea, o le a agai i ai fuafuaga a le tatou Malo ua tulai mai nei, ia aua le folasia foi o faamanuiaga mo itumalo taitoatasi e 51 e pei ona folasia i le anavatau. Ia, a o le i oo atu la se faamatalaga i le Tala o le Tupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te avea lenei avanoa taua e momoli atu ai le faafetai tele i lou itumalo Faleata 4. Faafetai i lo outou talitonuina pea o au e avea ma outou fofoga i totonu o le Palemene o Samoa. Faafetai i la outou faiga filifiliga, faafetai le lotomau, aemaise o le matimatiina o le fuainumera e maua ai le faatuina o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e pei ona ua pale mai ai nei e faatautaia le sa o le tatou atunuu i lenei vaitau. Momoli atu le agaga faafetai, faafetai tele i le tatou itumalo. Ia faafetai atu foi ia i laua sa matou tauva, lau Afioga i le Gafoatoe Pepe Christian Fruen, ia e faapea foi le Tofa ia Mapu. Ia, ua taoto lava faiga faavae a le tatou itumalo, e le utuvai-kofo i ai se isi. A uma lava le palota ua uma, leai se isi e mafaufau e ave ni mataupu i le faamasinoga e faamaasiasi ai fua le itumalo. Leai se mea faapena, o faiga faavae na o lea ua taoto ai le tatou itumalo. Ae faafetai i le Gafoatoe i lona amanaia, ua le malo foi le taumafai mai o le HRPP e fai le tagi e faasaga ia te au. Ia, momoli atu le faafetai tele i le tatou itumalo. Faamanuia le Atua i le tatou itumalo, ae tapuai maia ma le manuia. O a uma faamanuiaga ua folafolaina e le Faigamalo a le FAST, ia o le a taumafai lava e lufilufilima lelei le Komiti ma au nei, ia aua le manuia o le tatou itumalo. Ia, le paia e o le tatou itumalo, o le agaga faafetai lena. Faafetai foi ia i latou uma lava o e sa alolofa mai ma fesoasoani mai i le tatou faiga palota, le tatou mafutaga i Ausetalia, i ou aiga ma uo, e faapena foi le mafutaga i Niu Sila. Faafetai tele lava. Faafetai foi ia i latou uma lava o e sa alolofa atu ia te au a o ou i ai i le falemai i Aukilani. Sa faapea ailoga ou te mafai ona ou sau i le taimi o le palota. Peitai, ia o le alofa o le Atua ua mafai ai ona faataga mai au e le fomai ou te sau ai. Aua na manao atu lava le taitai ou te nofo mai pea i o ou te malo lava i lau palota pe a tusa lava po o la ou te i Niu Sila. Ae na ou fai atu ia Laauli, leai, ou te fia alu atu lava. Ia lea na ou sau lava i le palota, ae faafetai i le tatou itumalo i lo outou alolofa moni ia te au. Ia e ui lava ua i ai nisi suiga i lou tino, ia lea foi ua toe fai loa lou vae faapipii, ia ua toe alu foi lea i le atoa, ia ona outou silasila mai foi lea ua toe alu atu foi tatou feiloai. Ia manuia tele le tatou itumalo aua le lumanai o lenei Paeaiga, ae tapuai maia ma le manuia. O nai mataupu ia e fia faaleoina ai manu o maua lou avanoa. O le tatou itumalo o lo o afifio ma alaala i fanua ia e Toamua Uta, o lea ua ou vaaia i le asiasiga i le aso ananafi, o lo o ua i ai le nofoaga lea ua faatafuna faalapisi e nisi o le mamalu o le atunuu ua lafo atu i ai le lapisi. Ma o lea foi ua uma ona ou fautuaina outou uma lava ia lea e latalata atu i nofoaga ia, ina ia vaai uma tagata ia lea e o atu e avatu latou lapisi, faasino i ai le nofoaga i o i Tafaigata e lafoai ai a latou paupau. E le faia i ina i uta i Toamua uta ni mea e avatu ai ni tini taavale ma ni mea e gasu atu i ai. O fanua o le Malo o lea ua faaaoga e tatou. Ia o le fautuaga lena i le tatou itumalo. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, lau Afioga i le Laau na Fausia, i le Paeaiga lea na tuanai atu nei, ua uma ona faatulaga e le Afioga i le Minisita sa i ai ma le Pule Sili o le Matagaluega le fausia lea o le faleaoga fou o Toamua ma Saina Primary School e le Malo tele o Amerika. Peitai o feutagaiga ia lea na to'a mai nei ina ua faafuasei ona tulai mai le mea lea ua toe faia nei le tatou faiga palota. O lea la ou te talosagaina ai lau afioga ina ia faamautu mai le tulaga lea. O lea ua uma ona matou feiloai ma ua talia foi e Amerika le talosaga a au nei ma le Komiti e fausia le faleaoga lea o Toamua ma Saina Primary School i le tau e $1.5 miliona tala. Ia ma o lea e fia talosaga atu ai i lau afioga, lea foi ua uma ona feiloai atu i le Pule Sili o le tou Matagaluega, ia e faamautu mai le tulaga lea. O le agaga ua ou afea ai le itu lea, ona e tele nisi tapenaga a le Komiti aemaise foi o le matou falelua o Toamua ma Saina i ni nofoaga e fia tapenaina mo le faaauauina o aoga a le fanau i totonu o le 6 masina lea e fai ai le galuega lea. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, faamolemole e talosagaina lau afioga mo le faamautuina mai o le tulaga lea. Lau Afioga i le Minisita o Felauaiga ma Alatetele, o le mea lea e tupu nei i taavale lavevea, ua tatau lava ona fai se fuafuaga a le Malo ina ia insure uma lava taavale e feoai i luga o le alatetele. It's a must ona o le tulaga lenei, a lavea le taavale, aua ua maua ai au, soa e le isi taavale, leai se insure, fai le feagaiga e ave lau taavale e ave e fai ae totogi e ia le pili, e fiu e tuli. Ae tatau lava ona so o se taavale afi i luga o le auala, e le tatau ona toe pasia pe a leai se insurance. Silasila i ai lau Afioga i le Minisita. Ia ma e talosagaina foi lea mataupu ina ia silasila totoa i ai le tatou faigamalo. Lau Afioga i le Minisita o Felauaiga ma Alatetele, o lena ua tuuina atu le matou tusi i le Matagaluega ina ia o atu se asiasiga a le LTA ona o lo o i ai vaegatupe o le matou poloketi o lo o taofia e le Ofisa o le Tupe seia verify atu e le Matagaluega i le vaegatupe lea sa faaaoga e fai ai a matou auala galue, le auala lea i Safune ma le auala lea i Toamua. Ia ma o lo o talia pea lau Afioga i le Minisita faamolemole, o lo o manaomia le oo atu o le tou Matagaluega e silasila i ai i le faatinoga o ala ia, po ua talafeagai ma faiga faavae. Ae ou te le iloa foi po o le a le mea e ala ai ona toe o atu fua le LTA e toe asiasi i auala, o la ua lelei le faagasologa o galuega, ae pei e tasi lena itu i le ofisa lea o le poloketi e toe silasila totoa i ai. Ia ona ou oo mai lea lau Afioga i le mataupu lava lenei o le Tulafono lea o le LTRA 2008. E toatele le mamalu o le atunuu e le o malamalama i le Tulafono lea. O se Tulafono ua matua ogaoga tele. This is a cunning law and must be removed. O se auala ua matauina e faaliliueseina ai fanua faaleaganuu. Ae ou te ofo i le fai o nei Tulafono ae o la e feteenai ma le Faavae. Lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le tatou Faigamalo, ia silasila i ai i le Tulafono lea. E matautia le Tulafono lea, ma ou te fautuaina foi le tatou atunuu atoa, aua ne i faaaogaina le Tulafono lea. E le lelei mo tatou. O le auala e lisiina atu ai le fanua, a le mafai e faamau ai nonogatupe, a le mafai ona totogi, o le auala lena ua fuafuaina e le Tulafono lea e liliu ai le fanua e avea ma fanua saoloto. Ua matua feteenai lava ma le Tulafono Faavae. O le mea la lea lau Afioga i le O le tatou mea e fia Faigamalo, faasao lau Afioga, e le Ia, o lo o o i ai le sao faauilavea, le se i mataupu onosai mai le sui usufono mamalu o lo o... Ia, o saunoa lo lau o Afioga i aumai le e le Taitai o le Itu Agai. e le sui usufono. Pau lava le mea la e aumai, e mafai ona lisi le fanua faaleaganuu, e tai pei o lisi ia e fai ai faleoloa. Lea e fai ai nei faleoloa, a e manao e lisi se vaega e fai ai se faleoloa ona lisi lea. O le tulaga lena, o la e afio mai o le afioga ia Fiame, o ia lea sa aumaia le Tulafono i le Palemene ma pasia ai. O le matua sese o le mataupu o lo o aumai e le sui usufono. Ia, malo faafetai. Ia, o le finagalo lava o le sui usufono o lo o faaalia e agai i le Malo o tu nei. O lona lava finagalo saoloto e faaalia ai foi vaega ua oo i ai le saunoaga. Ia, ae Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea ou te tulai atu ai, ona o le Tulafono ua uma ona pasia e le Palemene lenei. Lea ua maua atu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea lava e maua atu le tulaga lea, o lea foi e lilifa le finagalo i se teuteuga o le Tulafono. O lea lava e ave le finagalo o le sui usufono lava ia o le itumalo agai i le Malo o tu mai, pe i ai se faatofalaiga i le tulaga lea. A o lea ua maua atu o le Tulafono ua pasi. Ia faaauau le... Ia, tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Leai, e leai se aoga, leaga e faalavelave i le saunoaga a le afioga i Faleata 4. Ia, atonu o lea lava e tele foi ina lotea i lenei Maota le Tulafono e oo lava foi i le Faamasinoga, ua uma foi ona taoto iuga a le Faamasinoga, e le toe oo tele la i ai se lagona. O lea e saunoa le afioga i le Taitai o le Itu Agai i le tulaga o le lisiina. A o le faatinoga o lena lisi, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona resitala le lisi i lalo o le suafa o le tagata e toatasi. O le resitalaina lena. O lona uiga, o lea ua aumai mai le pule a le aiga i le pule a le tagata e toatasi ina ua resitala i lalo o le faaaoga ai le Tulafono le la. Ia pei o le agaga lena, aua la o le pule a le tagata e toatasi, e mafai loa ona pule lava ia i le faatinoga. O le faamaninoga lena o so matou vaivai lau Afioga i le tulaga o i ai le Tulafono. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faamalo faafetai i lau Afioga i le Sui Afioga i le Fofoga Palemia, pei Fetalai, lava ona ou soso e atu i maua le se mataupu avanoa? lea. O le finagalo lava ia o le... Se i onosai mai lava le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai o lo o avatu le faasilasilaga a le Nofoa. O le finagalo lava ia o le sui usufono o lo o faaalia agai i le Tulafono, a o le Tulafono lea ua maea ona pasi. O le finagalo lava ia o le sui usufono o lo o saunoa nei, ia e faatatau agai i le faigamalo foi ma vaega ia ua i ai, pe Afioga ono i le i ai se Fofoga Fetalai, teuteuga i le tulaga lea. Na e sao lau Ae faaiuga, o le Tulafono lea ua ae pau maua o ua le pasi. Se i mea, onosai mai lava lau o Afioga i lea le e Taitai. faafogafoga mai tagata i saunoaga. Se i onosai A mai na e lava lau sao Afioga i le lau Taitai o le Itu Agai o lea se i lau faauma atu foi le saunoaga, le e toe tilotilo i le ai le avanoa. Malo i le manatu faatu o le sui usufono. O lea ua maua atu, se o le solifono foi le avatu o le faaiuga a le Nofoa ae tutulai mai le sui usufono. O lea lava e tuuavanoa atu. O le finagalo lava o le sui usufono ia o lo o faalautele le finagalo o le sui usufono agai i le Malo, a o se taimi foi tali manino le Minisita e ou le Tulafono lea, pe i ai ni faiga faavae e mafai ai ona i ai ni suiga e tauala mai i se Tulafono Tau Faaofi. Ia o le manatu lea o le Nofoa. O le mea lea, ia malilie se i tali le Malo, lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, lea foi ua saunoa manino le Afioga i le Sui Palemia i le tulaga lea, ae tatou malilie ia, e maua le atoaga o lea vaega pe a tali manino le Malo. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu lava i le ava ma le faaaloalo e tatau ai. Ia, o le a se mea o... E ava tele lava i le Maota nei ma le talitonuga lava ia o Vaimauga 3, o le Maota lenei o lea e lipoi ai upufai o le tatou Malo, ma o lo o maimoa mai foi le tatou atunuu i so o se tafa lava i tatou faaiuga e fai, ae faapea foi o saunoaga e faalelea. E maniti tino i le faalogo ae saunoa se sui usufono a mea taatia le Tulafono, a o i inei O i le le a la Maota le lenei sao ma o le le mea Fono lea e saunoa ai? O se mea e e fia faasao po o talosagaina se le mea e fia aveese o faamalamalama? faamatalaga ia na saunoa i ai e aua le faaaogaina le Tulafono lena ua maea ona pasia O le lau a le Afioga. sao o le mea lea e te finagalo ai? O se mea e fia... aua e lua lava mea e tulai ai le sui usufono, o se mea e fia faasao po o se mea e Ia, te o fia lau Afioga o le faamalamalama. mea e fia faasao i le saunoaga a le sui usufono o Faleata 4 lau Afioga, o lea e faapea mai, na te fautuaina tagata uma ina ia aua ne i faaaogaina le Tulafono. Ae o le Tulafono lau Afioga e pei ona e mo le silafia e Faleata 4 ma le saunoaga, na fau atu i inei i le Maota e pulea ma fausia Tulafono o Samoa. Ia ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, o lea ua maua atu lou finagalo, ia ona o le saunoaga a le sui usufono latou, o le finagalo lava ia o le tagata e ou le eleele ma le tagata o le a le lisiina le eleele, e fai lava le laua finagalo. A le finagalo lava i ai e le finagalo e fai e tusa o le Tulafono. A le o lava la e uia le Tulafono, e taatia atu lava ia laua le vaega lena. E faamalulu atu i le tulaga lea, a o le Tulafono ua uma ona pasi. O lea ua tatou iloa ua uma ona pasia e le Palemene, a o nisi vaega e teuteu ai, o le mafuaaga lena o le lauga a Faleata lea e tulai mai. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai Faleata e faaauau le lauga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea e manino lava le folasaga a le sui usufono o Faleata 4 e uiga i le Tulafono. O lea ou te matua malamalama lelei ua uma ona pasi le Tulafono. A o lau fautuaga lea e avatu i le Malo, e toe silasila i le ogaoga o le Tulafono. O le mataupu lena. E leai se mea o le a toe tutu mai fua ma tetee mai fua i le lauga a Faleata. O le agaga o Faleata, toe vaai le Malo i le Tulafono, toe vaai i ai i le Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se le aumaia ni upu faavalevalea faapea e fai i totonu o le Maota. E i ai le avanoa o matou e mafai ai ona matou tutulai atu Malie lau e Afioga i le, faasao ia saunoaga e le fetaui. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea e faaauau le lauga a Faleata. O lo o i ai lou taimi pe a tali le Malo i le tulaga lea. See ese ia le saunoaga Faleata ma le vaega lea, o lea ua faamalamalama atu e le Fofoga Fetalai le vaega lea. Se i tali manino le Malo ma le Minisita e ou le Tulafono lea, ia ona tatou sagai ane lea e auiliili le vaega lea. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua ou matua usitaia le fautuaga a lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faamalulu atu foi i le Maota o le Palemene i lenei taeao. O le agaga lava ia o le molimoli oo atu i le faigamalo, ia aemaise o le tulai mai o Tulafono foi ua uma ona pasia e le tatou Maota, aemaise o Tulafono ia o lo o uia ai le tatou Faavae, aemaise o le tatou Constitution i Tulafono faapea e oia ai le tatou Tulafono Faavae. Ia, pei o le agaga lena e E le o oia se faavae, Ana faapea o ia le Faavae e le mafai ona pasia. Malie maia le finagalo o lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Malie Faleata lou finagalo, o lea ua faamalulu atu le Nofoa, see ese ia lou finagalo mai lea vaega, ia se i oo i le taimi e tali ai le Malo. Ae faaauau mai lau saunoaga. Ia, faafetai ua ou usitaia le finagalo o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tasi o mataupu e fia fautuaina ai le tatou Malo, o le Tulafono lava lea ou te pisapisa soo atu ai lava i se Tulafono o le Faiga Palota. Faafetai ua le oo ni tagi a le itu a le HRPP i le 20 lea na folafola e le Taitai o le Itu Agai. Aua ana faapea e latalata le numera, ia o le mea lena foi e oo i ai tatou. Ae faafetai na o le 8 tagi ia ua oo i le Faamasinoga. Ia lea ua tele foi o isi mataupu ia lea ua matau atu ua toe faaui i tua. A o lau lava ia fautuaga i le mamalu o lenei Maota, o ai lava, se i fesili ifo lava po o ai lava se isi o tatou e leai sana tupe na faaalu i le faiga palota lenei. E ese lava Samoa ia nai nuu uma o le Pasefika ma le lalolagi i le taimi o faiga palota, i le autovaa mai o tagata palota i manaoga ma mea e mananao ai i le taimi o le palota. A o la e te avea i ai le tupe ae le talafeagai ma le Tulafono. O le mea la lea, sa ou taumafai atu foi i le Paeaiga talu ai, ae fai foi le matou semina ae saunoa mai le tamaitai foi sa mea Palemia talu ai, e le fetaui lena Tulafono. Ia, a o lau lava ia fautuaga, e lelei ona allocate se vaegatupe e fai ai faalauiloa a le sui ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamalulu atu i le sui usufono mo Faleata o lo o tulai mai le faauilavea. E saunoa mai le sui usufono mo Lotofaga. O le mataupu e fia faamalamalama. Ou te le o maua lelei po o le sao o le saunoaga a le sui usufono o lo o faapea mai na ou faapea atu e le o sao le Tulafono la e i ai. A faapea o le uiga lea o le saunoaga, ia ou te faasao atu lau Afioga, e leai se faamatalaga faapena, o la e sao le Tulafono, aua o le ave o le tupe i le tagata, o le faatau lena o lana palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa i le sui usufono mo Lotofaga. Lau Afioga i Ia, le Fofoga Fetalai. Se i onosai mai lava lau Afioga, se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Faleata 3. E o au e popole tele leaga o au la e fetalai le matua foi o lenei itumalo. Ia, a o lea ua faalua ona pei e sa'i mai i le matou itu tagi. Ae sa ma tauva foi ma le uso vaeane le O le a se mea o faauilavea ai le sui usufono, o se mea e fia faasao po o le mea e fia faasao lau Afioga, sa na avea foi au i le faamasinoga muamua. Lona lua, o lea lava e mau le saunoaga ma le fetalaiga a le Igoamatua i le Paeaiga na tea nei. It's the most corrupt elections in the arena of politics. Saunoaga lea, fetalaiga lea a le ne i te i ua galo ia ia, lea la ua toe sui lana fetalaiga leaga ua i o. Ae faamolemole, e le o galo au fetalaiga, leaga sa tatou i i muamua. Ma le faaaloalo lava. Ia, o lea ua maua atu le. Lau Afioga i le Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Faleata 1. O le a se mea o finagalo, o se mea e fia faasao pe fia faamalamalama le sui usufono o lo o saunoa? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea e fia faasao, leaga o lea na saunoa mai le Igoamatua, ailoga e i ai se tasi o le Maota lenei e le i avea se tupe. O lea ou te molimau atu, e 5 suegatupe na oo atu ia te au, e uma lelei le faiga palota. Na alu atu lava le isi suegatupe o la e fai le matou fono i le Petesa. Na ala ona ou le avea se tupe, ou te le i avea faatasi se tupe i le matou itumalo. Ana le uma lava le palota, ua ala la ona ou fai atu lea tala, leaga o lea ou te manumanu leaga sa ou faamasino, sa ou faifeau. O le mea la lea ou te fai atu ai o le mea e fia faasao, e leai se tupe na ou faaaogaina i lau palota. Ma le faaaloalo. Ia, o lea ua maua atu le finagalo o le sui usufono. Se i fesoasoani atu le Nofoa i le vaega lea. O le saunoaga lava ia a le sui usufono lea ua outou faafofoga, ailoga, ailoga o lona uiga o lona finagalo e taumate foi lele ailoga e i ai se isi e le i faaaogaina se tupe. Ae le faapea ua matua iloga ona tau atu se suafa o se itumalo po o se sui tauva. O le mea lea, see ese ia outou finagalo ua maea le palota o lea ua tu mai le faigamalo, o tatou foi o taitai o le atunuu. A tatou o nei e toso le faalau o le mataupu lea, ia ua toso ai ma le tatou galuega i lenei aso. O le mea lea, malilie ia sui usufono mamalu, o lea ua fai le filifiliga a le atunuu, o lea foi ua tatou toe pale mai e avea outou afioga ma taitai o le atunuu. Lau Afioga i le Sui Minisita, ia saunoa mai e faamaea lau saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ou te faamalulu atu foi i finagalo o sui usufono o le tatou Maota, se e to'a mai pea le tai. E le faapea ua fai atu se faamatalaga ona faasino tonu lea ia te oe. Leai o lea e manino lava lau faamatalaga. Ia afai lava e leai sau tupe na faaalu i le palota, ia masalo na o oe lava la le tagata e leai se tupe na alu i le palota. A o tagata uma lava nei e nonofo atu e mautinoa lava na i ai tupe na faaalu i le palota. Ui o lea, ia ou Fofoga te iloa foi Fetalai, ma le sui usufono foi o se Lepa. lelei ona faagasolo, ae soia le saunoa solo i isi sui ae talanoa oe ia te oe. Lea ua maua atu lau Afioga i le Taitai. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea e fia ia faasa'o se i tulai mai po o se le Afioga i le Sui fesoasoani foi. Taitai. Faafetai mo le avanoa. Leai o lea lava e faalogologo ma le totoa. E malie lava le finagalo o le sui usufono o Faleata 4, ae tatau ona faamanatu atu lau Afioga, a fa ua tatou see ese ma le mataupu lea, o la e taoto ia mataupu i luma o le Faamasinoga i le taimi nei. Lea sa faasalalau mai e le nusipepa, o lea e saofai i i sui o la e aafia i le Faamasinoga. O le tulaga lena lau Afioga e tatau ona faamanatu atu, leaga o la e faagasolo mataupu i le taimi nei. Ioe, o le ala foi lea lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o le ala foi lea o lea e tuualalo atu le Nofoa ia te oe le Tama Matua le Igoamatua, ia ae faapea foi le maualuga o lau Afioga i le Minisita Lagolago, ona o lo o taoto i luma o le Faamasinoga nisi o faamasinoga e uiga i le faiga palota. Ia ae faaauau maia le saunoaga i se isi vaega e fia faaleleia ai le itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ou te faamalulu atu lava i sui usufono foi ua aafia ni o latou finagalo. Ia o le a ou see ese ma lea mataupu. Le paia e o le tatou itumalo Faleata 4, ia lea ua outou silasila i le anavatau a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ua uma ona folasia i ana faiga faavae pe afai o le a tulai mai. E ma e tapuai mai ma le manuia. Afai o le a oo mai le taimi e faataunuuina ai ia folafolaga uma, aua ou te iloa lava e taunuu, e le mafai ona le taunuu. Ia o le a taumafai e lufilufi limalelei le fesoasoani lea a le Malo ina ia faatofutofusia uma le tatou itumalo. Ae muliai sau faafetai i ou aiga uma lava i atunuu e mamao e faapea foi Samoa nei, o e sa latou lagolagoina le faamoemoe o au nei mo le faiga filifiliga a le atunuu. Faafetai i lou aiga o Saale, lau Tofa i le Igoamatua Ale Tauamo, le Itupaepae o Ale Lutiala, e faapea foi lenei foi itupaepae ou te tulai atu ai ia Ale Tuamasaga. Tatou aiga o le Itulua sa Tunumafono, faafetai tele lava lo outou lagolagoina foi ma lo outou faamaopoopo mai i le taimi o le tatou faiga filifiliga. Sa ou toesea lava i atunuu mamao, ae sa outou punopunouai lava e faamaopoopo le tatou faiga filifiliga, ia lea ua ou tulai mai ai nei. E muliai foi sau faafetai i nai ou aiga uma lava o e sa alofa atu foi ia te au. Faafetai foi i lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Palemia ma le tatou Vaega Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i talosaga foi sa momoli atu e tusa ai o lou faatafetafea i atunuu mamao i siiga gasegase. Ia lea ua pule alofa le Atua ua toe foi mai ma le manuia. Ia lea foi ua filifilia e le itumalo e avea ma sui usufono o le Palemene, ia e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai i nai ou uso ma tuafafine, si ou toalua ma si au fanau, e tusa ai foi ma le tatou tutu faatasi i le faamoemoe e pei ona sa lumanai atu nei. Ia faamanuia le Atua i le tatou itumalo, tatou faagasolo lenei Paeaiga, ia tatou mataitu le sau o le au, ia aua foi ni fuafuaga a le Malo e faamanuiaina ai le tatou itumalo. Ia faamanuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia faamalulu atu foi i finagalo o sui usufono o le tatou Palemene, a i ai se upu ua alaavale, ia lafo ia i nuu le aana e poto lava le tautai ae le atoa i'a i le atu o lona sa. Ia manuia tele le Fonousu a Samoa, faafetai. Faamalo faafetai. O le mea muamua lava, viia le Alii i lou soifua maloloina lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faafetai le saunoa i lau Afioga, a o se lauga tu maualuga foi i le itumalo ia Faleata. Ia saga foai e le Tapaau Sili lou malosi i le tino ia siitia pea le maualuga i la le agaga, ia tumau le faamalologa a le Atua i lau Afioga. Malo saunoa. Ia, o lo o ua tatala atu pea le avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa aua le Tala Faatatau o le Tupe. Ia, o lea ua maua atu o lea ua fou mai le sa o Vaisigano 1, le Afioga i le Minisita Lagolago o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Tulai mai e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le avanoa taua, avanoa e le aumaua. Faafetai o lea ua fano mala o le atuvasa, ua le afea se atua o le ala, ua pe to ni matagi vale, a o lea ua lafo i fanua le faatautaiga. Ua o lea foi ua muamua ona e siitia le faapolo ma le faasagi i le taeao. E momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamalo. Faafetai i le tofa mamana ma le faautaga tatala, aua o le mea moni lava i le tatou matafaioi ma le tatou anavatau, ia e manuia lava mea uma pe a faamuamua le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, e faatulou atu i le mamalu o le Palemene. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa taua, ae ou te muamua ona ou faatulou atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afioga i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. E faatulou atu foi i lau Afioga i le Palemia, e ui ina le o saofai mai i lona nofoa, a o le agaga lava ou te talitonu o la e tapuai mai ma vaavaai mai i le faagasologa o le tatou fonotaga. O le tatalo, ia alofa le Atua e saga tului le manuia, sau se taimi vave o le lumanai tatou toe feiloai e faaauau lona valaauina. Ou te faatulou atu foi i lau Afioga i le Palemia aemaise foi le Sui Palemia. E faatulou atu foi i le mamalu o le Kapeneta aemaise foi Sui Minisita uma. E faatulou atu i lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi lau Afioga i le Sao Faapito, aemaise sui usufono mamalu uma sui usufono o le Palemene. O outou paia ma o outou mamalu o lea ua titonoa i totonu o le Malaefono nei, le Maota o Samoa. Malo faafetai, malo le galulue. E faatalofa atu i lau Afioga i le Failautusi, aemaise foi le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Ou te faatulou atu foi aua le tapuaiga mamalu a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Masiofo. E faatalofa atu i lau Afioga i le Faamasino Sili aemaise alii ma tamaitai o le Faamasino, aua foi le Faamasino ma le Aiga o Faamasinoga. Ou te faatulou atu aua paia faale-atunuu, paia lava lea i le afio o Tama ma o latou Aiga, Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E ao foi ona ou faatulou i le tatou uso i le motu i Sasae, paia lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. Ou te faatulou atu foi aua Faauluuluga o Ekalesia Faakerisiano uma i totonu o Samoa, ia aemaise o le nofo a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, ia aua le tou galuega o le faanonomanu aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ae avea ia lenei avanoa taua ou te faafeiloai ma faatulou atu i si ou itumalo, Vaisigano Nu.1, mai Matia Matia Ituau seia paia Faletagaloa. Mo le silafia o nuu nei e aafia ai Asau, Auala ma Vaisala. O le paia lava lea i le susu mai ma afio mai o aiga, afio le falefa o Usoalii, afio le Maopu, lau afioga Tupua ma le Aumaga, aemaise le sa le aiga Sa Taneavae. Afio le falefa o Usoalii, afio lau afioga i le Sa Lilomaiava, susu mai Samoeleoi, afio mai le aiga o Mavaega, maliu mai Salafaifaiga o oe aemaise oe le Pule. Ae a si ou nuu pele o Auala, le afio o Tapu ma le Atimanutai, mamalu mai Toalima ma upu ia te oe Safune. Ia faapea si ou nuu o Vaisala, paia lava lea i le afio o Tapaau, susu le Gafa afio le Aloalii, pola puipui e Safune ma Taulauniu. Ave ia lenei avanoa taua e momoli atu ai le agaga faafetai i si ou itumalo, ona o la outou puleto ma la outou faaaloalo ua mafai ai ona ou tulai atu i totonu o le Palemene nei. O lau tatalo, ia alofa le Atua e matau atu i so o se auala lo outou agalelei faaalia e ala i la outou faiga filifiliga saoloto ma le amiotonu. E momoli foi le agaga faafetai i le Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono ma le mamalu o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi ona o le galuega sa feagai ma le tatou Komiti. E ese foi le matagofie foi ma le faagaeetia ona o le agaga o le galulue faatasi, tasi le fatu, tasi le loto, tasi le agaga ua manuia ai taumafaiga. E faafetai i ao sinasina o si ou itumalo, aemaise lava ia tama matutua sa ou asiasi i ai, ia, le afioga ia Vaepule Malaemoli ma le faletua ia Siela, faapea le tama matua ia Amituanai Taugofie, tina matua ia Siavii, ia faapea foi le tama matua ia Moe Moelotu. Faafetai i la outou tatalo ma la outou tapuaiga ua manuia ai foi lenei sui usufono. E momoli foi le agaga faafetai i si ou aiga aemaise si au fanau. E ui ina ua leai se tina o le aiga, ae faafetai i la outou lagolago, aemaise foi nai ou tuafafine ma ou uso, aemaise foi si ou uso o le lupe faalele o lenei aiga o lo o galue faafaifeau i le EFKS i Niu Sila. Faafetai Maaola, faafetai foi ia Moli lou faletua, ia mo le lagolago mai aemaise o tatalo ma tapuaiga. Faafetai i ou aiga uma lava o lo o salalau i totonu o Niu Sila i la outou fesoasoani, aemaise foi lau Afioga Tuanai Kale, faafetai foi i le tatou aiga mo le fesoasoani. Faafetai i ou aiga uma, e sa lagolago ma fesoasoani mai aua le taumafaiga o lenei faamoemoe. Ou te talitonu foi, ia, e faalagolago lava mea uma i le mana o le agaga, alofa fesoasoani atu ma taui atu lo outou alofa ma lo outou agalelei. E momoli foi le faafetai tele i si ou itumalo, faafetai i la outou puleto ma la outou faaaloalo ua mafai ai ona ou tulai i totonu o le Palemene. Malo faafetai tatalo, faafetai i la outou faaaloalo maualuga. E muliai lau faafetai aemaise lava ia Ekalesia i faafeagaiga ma Ekalesia eseese i totonu o lou itumalo, ona o la outou tatalo aemaise foi a outou faamanuiaga ua mafai ai ona ou tutulai atu i le Maota Fono nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le tele lava se upu, ae avea ia lenei avanoa taua ou te faafetai ai i le sa tulai mai le tofi i le Paeaiga ua tuanai atu nei, le Afioga ia Malolo ia Niuava Eti Malolo. E momoli foi lenei itula i lau Afioga Niuava, ia, e momoli atu ia faamaisega ma faamafanafanaga ona o le valaau paia a le Atua i si ou tina ia Saina. Ia, o le tatalo, ia alofa le Atua e tafimala le faigamalaga, taitai atu lona agaga ia maua sona nofoaga filemu, malo le Atua. Faafetai foi i le uso sa matou tauva, ia, talitonu lava, ia malo le taalo faatausala, malo foi le onosai. Ia faafetai foi aua sa maua tala sa e alu atu lava e avatu au faamanuiaga. Ia o le agaga lava e faafetai atu ai, ia manuia ou faiva, aemaise foi lau pisinisi o feagai ma oe. Lau Afioga i le Taitaifono, ia e le umi lava se upu. Ou te talitonu foi ua vevela fala, ma e manatu foi ua tatau ona faagasolo pea galuega o le tatou Fono aua lava le Tala o le Tupe ua taatia nei. Ona ou oo mai lea i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma o lenei faatatau mo le 2025/2026. Ou te avatu foi le lagolago ma le a lenei itumalo, aua le Tala o le Tupe Faatatau o le 2025/2026. Ae ou te fia oo i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ona o manaoga o si ou itumalo, ia e manaomia se taligalu. E pei ona outou silafia, a oo atu foi se i outou vaavaai, o si o matou nuu e oneone tele le alititai, ia e faigofie lava ona aafia i galu. O le mea foi la ua i ai, a oo ina pe le tai ae tou vaai i ai, ia o le tele o fale la ua i totonu o le sami, pe tusa ma le 50 mita le alu i tai. O le mea lena e talosaga atu ma le agaga vaivai lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia se i vaavaai ae i lea itu aua se fesoasoani mo le matou itumalo. Ou te vaelupeina ma le agaga faaaloalo le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita Lagolago o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Talu ai o lea ua oo mai le taimi o le tatou malologa e tusa o le lafo na faamaonia i le aso Fono ananafi, ou te vaelupeina ai le saunoaga a le Maota, se i toe taliu mai le malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le aoauli seia toe tauaofia i le itula e 2:00 i le aoauli.